Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali lagi di Fatan Channel TV. Hari ini kita akan mengasih tahu sound effect dari Baldi's Basics. Oke. Sound effect pertama adalah kayak Wally Still Can. Ini dia sound effect-nya. Congratulations! You found all 7 notebooks! Now all you need to do is... Yang kedua adalah detention for you. Ini dia. No running in the hall. Detention for you. 15 Hari seconds. ini cuma part 1 ya, jadi kita semua bentar. When will you learn? I see you, friend. Ini. Oke, sekarang kita sound effect problem 1, Problem 1. problem 2, problem 3. Problem 2. Sekarang adalah static, oke, atau scratch. Oke, ini dia. Berjalan, usai tim puslapor memastikan konstruksi bangunan gedung aman. Tim pun Oke, sekarang adalah 6 gedung utama plus untuk mencari sumber kebakaran pada Sabtu malam lalu. minus equals. Sekarang 1, jadi 1, 1, 2, 3. Oke, Selidiki, seorang sekarang adalah no running in the hall. kejadian perkara menilai umur dan rendahnya sistem peringatan bisa menjadi penyebab kebakaran Oke, gedung utama sekarang adalah dan sulit dipadamkan. ini. Tapi secara yang natural ya, mana api begitu mudah menyambar secara horizontal dan vertikal gitu ya. Oke, teman-teman, segitu dulu cuma part 1. Oke, besok akan dilanjutkan. Dadah. Semoga kamu tahu efeknya kayak gimana. Main game Baldi's Basics sudah ada di description ya. Oke, dadah.